Hoile bi apni revival lua tu sirf apni tu char diwar bitor te he apni mone kuri. Char diwar bitor te ekla he apni revival apni lua. Jita church bitor te ami thakibo tate time te, na? Ekdum gana kuri kena, dhol bajai kena, tali bajai kena, ami jump kuri kena, ekdum revival gana kuri kena, "Oh Isor, apni he ase de, apni bahar tu kunba bi nai de, na? Apni he ase ekmatra Isor." Ekdum Isor ke apni laga mon te rakhi kena, apni chillai kena, apni kandi kena, gana kuri kena, apni tai laga naam ke apni praise kuri thakibo. Jita apni gana kura khatam hobo, jita apni prarthana kura khatam hobo, na? Jita apni church kura khatam hobo, tar pichete apni church laga darwaja bahar khula pichete. Main apni laga etu ase de, church laga bahar khula pichete apni laga revival loi thakia ki ase etu pichete apni gom pabole ase. Ami church bitor te thaka time te ami laga bhabna jinte eku nai. Na? Isor karne he revival gana gai thaka time te Isor karne he Isor ase de. Tai tu bishi bhal ase de. Isor laga hath moi kita bi nacharibo de. Ami laga mon ke bhabna te enika he. Hoile bi church bitor bahar apni jita darwaja apni par kuribo, etu time te apni laga bhabna te ahe na? Apni khan ahe nai ki jani de. Hoile bi manu ase apni tu. Kunba na kunba tu ahibo pare. Manu laga bhabna te sabi. Church laga darwaja apni par kuribo, tar pichete apni khan, moi laga guru kinika ase ba, na? Moi laga gahori tu kinika ase ba, kukur tu kinika ase ba, murgi tu kinika ase ba, moi laga bacha bilak tu kinika ase ba, moi laga mota tu kinika ase ba, ghor te he ase na?